Hey guys, so hari ini saya akan berkongsikan 3 tips mudah untuk membantu Anda membeli minyak injin yang bersesuaian dengan kereta Anda. Oke, tips pertama yang perlu kita tahu sebelum membeli minyak hitam ialah kenal pasti apakah jenis-jenis minyak hitam atau minyak injin yang berada di pasaran. Seperti yang kita nampak di depan nih, inilah antara minyak yang berada di pasaran sekarang. So, untuk memudahkan Anda, saya akan berkongsikan 3 tips ini untuk Anda. So, untuk lebih paham, saya akan terangkan dengan menggunakan gambar ini. Seperti yang kita lihat pada gambar ini, minyak injin atau minyak hitam terbagi kepada 3 jenis, yaitu mineral, semi-synthetic, dan fully synthetic. Untuk minyak injin jenis mineral, minyak ini dihasilkan 100% daripada mineral oil, yaitu minyak mentah tanpa formula tambahan. Bagi jarak perjalanan pula, minyak ini boleh mencapai sehingga 5.000 km jarak perjalanan dan perlu ditukar setiap 2 bulan. Harganya pula lebih murah jika dibanding dengan jenis minyak yang lain. Seterusnya, minyak injin jenis semi-synthetic. Minyak ini dihasilkan melalui campuran mineral oil dan sedikit synthetic oil, yaitu 1 hingga 30% dan selebihnya mineral oil. Bagi jarak perjalanan pula, minyak ini boleh mencapai sehingga 7.000 km jarak perjalanan dan perlu ditukar setiap 3 bulan. Untuk harganya pula, ada yang dijual pada harga murah dan ada yang dijual pada harga mahal. Minyak yang terakhir ialah minyak jenis fully synthetic. Minyak ini dihasilkan 100% daripada synthetic oil dan jarak perjalanan yang ditetapkan lebih jauh, yaitu sehingga 10.000 km dan perlu ditukar setiap 5 bulan. Bagi harganya pula, minyak fully synthetic ini antara minyak injin yang termahal. So, itulah 3 jenis minyak injin yang perlu kita tahu sebelum membeli minyak injin. Oke, untuk tips yang kedua pula ialah dengan mengenal pasti label kelikatan minyak injin yang diperlukan oleh injin kereta kita. Untuk tips yang kedua ini saya cadangkan Anda untuk menggunakan buku owner manual yang disediakan oleh penghilang kereta Anda. So, kalau kita buka muka surat 17, dekat sebelah sini dia ada bagi cadangan pelincir untuk minyak injin K3 grade API SG atau lebih tinggi kelikatan. Lihat carta di sebelah. Untuk kapasiti minyak pula, kalau menggunakan turas minyak kita perlu isi 31 liter. Tanpa turas minyak kita cuma perlu 2,8 liter sih. Oke, kalau kita lihat di sini carta kelikatan minyak injin, untuk injin K3 dia saja 2 aja, 10W30 dengan 5W30. So, apakah beza kedua-dua minyak ini saya akan terangkan dengan menggunakan gambar. Kalau kita tengok pada gambar ini, SAE ialah singkatan untuk Society of Automotive Engineer. SAE ialah komuniti yang bertanggung jawab untuk mengeluarkan grade setiap minyak yang ada dijual di pasaran sekarang. Bagi nomor 10 ini pula ialah kod atau number julat untuk suhu sejuk, yaitu suhu pada luar injin. Kebiasaannya, nomor ini tidak memberi kesan yang besar untuk negara yang tidak mempunyai musim sejuk. Tetapi untuk negara yang mempunyai musim sejuk, ya, nomor ini memainkan peranan yang sangat penting, di mana semakin kecil nomor tersebut semakin bagus karena minyak tersebut boleh menghidupkan injin walaupun dalam keadaan cuaca yang sangat sejuk. Sebagai contoh, kalau kita lihat pada gambar SAE grade ini, anak panah kuning menunjukkan minyak injin grade 10W30 boleh digunakan pada suhu sejuk, yaitu negatif 25 derajat Celcius, manakala minyak injin grade 5W30 pula boleh mencapai sehingga negatif 30 derajat Celcius. Huruf W ini pula bermaksud winter, di mana minyak-minyak ini akan diuji dalam keadaan yang sangat ekstrim, yaitu pada musim winter. Seterusnya, nomor 30 ini pula bermaksud viscosity atau kelikatan minyak injin kereta. Karena semasa kereta bergerak, minyak ini akan membantu komponen-komponen dalam injin untuk bekerja dengan lebih lancar. Dalam masa yang sama,
Injin yang semakin panas akan menyebabkan minyak menjadi cair dan akan mengurangkan keupayaan minyak tersebut untuk menggerakkan injin kereta. Oleh itu, semakin besar nombor di belakang, semakin tebal kelikatan minyak dan semakin lama minyak itu cair pada suhu yang tinggi. Sebagai contoh, lihat pada anak panah kuning pada gambar SEI grade. Untuk minyak grade 10W30, suhu panas yang boleh dicapai dalam keadaan baik ialah 30 derajat Celcius, manakala minyak grade 10W40 pula boleh mencapai sehingga 40 derajat Celcius. Tetapi kita kena tengok juga pada keperluan injin kereta kita, sebab kereta yang mempunyai sisi injin yang rendah akan menghadapi kesukaran untuk menggerakkan kereta sekiranya kelikatan minyak yang digunakan melebihi tahap keupayaan injin tersebut. So, itulah sedikit penerangan tentang label kelikatan minyak injin kereta. Oke, tips ketiga atau tips yang terakhir yang perlu kita tahu sebelum membeli minyak injin untuk kereta kita ialah kita kena tahu apakah grade API yang diperlukan oleh kereta kita. Kalau kamu perasan tadi dekat buku manual saya ada menunjukkan grade API yang diperlukan oleh kereta ini, yaitu API SJ atau lebih tinggi. So, dengan ini saya akan menerangkan dengan menggunakan gambar sekali lagi. Oke, API ini ialah singkatan untuk American Petroleum Institute. API ini bertanggung jawab untuk melakukan ujian terhadap keupayaan suatu minyak injin dan juga bertanggung jawab untuk mengeluarkan urutan huruf bagi pengeluaran teknologi minyak injin yang terbaru. Seterusnya untuk huruf S pula ialah kod minyak injin untuk kereta yang menggunakan gasolin atau petrol, manakala huruf C pula ialah kod minyak injin untuk kereta yang menggunakan diesel. Oke, untuk huruf N atau F pula, kedua-dua huruf ini merupakan urutan untuk teknologi minyak injin yang terbaru, di mana N digunakan untuk injin yang menggunakan gasolin atau petrol, manakala F pula digunakan untuk injin yang menggunakan diesel. Seperti yang kita lihat pada gambar aja di sebelah kanan ini, teknologi minyak injin yang terbaru ialah berkod SN, yaitu injin yang menggunakan gasolin atau petrol. So, itulah 3 tips mudah yang perlu kita tahu sebelum membeli minyak injin untuk kereta kita. Saya harap info ini membantu, dan sekiranya Anda menyukai video ini, sila like, komen, dan share video ini. Dan sekiranya Anda baru dalam channel ini, tolong saya subscribe dan tekan notification untuk video-video saya yang akan datang. Thank you.